A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeic Jiem En. Ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi nyei Ging-Sou se setv mueiz yiem Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 18 mingh taux 21 yiemc, benx setv mueiz Da'yietv Yo^han Sou, dongh benx longc jienv jaa waac fai longc jienv jiex nyei dorngx, dongh setv mueiz kuinx taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Weic naaiv ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux zien Giduc mienh fai zien zoix yungz daaih nyei mienh se hnangv haaix nor. Zien Giduc mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mienh muoz-doic aac, mbuo koi daaih caux jienv doqc, caux jienv lomh nzoih mangc taux naaiv buonv Ging-Sou, liuz juangc jienv hoqc, juangc jienv doqc, yaac juangc jienv fei fangv zaah mangc, bun Singx Lingh tengx mbuo mengh baeqc, longc naaiv deix Ziouv nyei zien leiz tengx mbuo. Weic zuqc ih jaax hnoi hnangv Ging-Sou gorngv, baamh mienh yiem hiuang orqv wuov dauh nyei buoz-ndiev. Hiuang orqv wuov dauh nyei buoz-ndiev, hiuang orqv se gorngv taux Saadaan. Weic naaiv ih jaax hnoi benx hnangv nqa'haav laai hnoi, Saadaan zoux gong camv, doix-dekc sienx Ziouv nyei mienh, nduov maaih ziex nyungc, maaih jaav leiz nyei jauv. Weic naaiv cingx daaih mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei zien leiz. Zien leiz hnangv haih tengx mbuo mbungh jaav leiz nyei jauv. Ging-Sou gorngv zien leiz tengx mbuo bungx nqoi. Zien leiz tengx mbuo mengh baeqc bieqc hnyouv, cingx daaih haih borngz duqv jaav leiz. Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 18 mingh taux 21 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei naamh nyouz maiv maaih haaix dauh zanc-zanc baamz zuiz, weic zuqc Tin-Hungh nyei Dorn beu jienv ninh. Hiuang orqv wuov dauh yaac maiv haih hoic ninh. Maiv gunv baamh gen yiem hiuang orqv wuov dauh nyei buoz-ndiev, mbuo hiuv duqv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo yaac hiuv duqv Tin-Hungh nyei Dorn njiec daaih bun mbuo haih mengh baeqc, haih hiuv duqv zien wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo caux zien wuov dauh juangc maengc ziangh, se caux ninh nyei Dorn, Yesu Giduc. Naaiv se zien wuov dauh Tin-Hungh, yaac dongh yietc liuz nyei maengc. Fu'jueiv aah! Meih mbuo oix zuqc faix fim beu jienv ganh, maiv dungx mingh coiv miuc-fangx aqv. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Yie mbuo hlang jingc tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo taaih meih, ceng meih. Meih puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo zaangc, yaac puix duqv yie mbuo sienx kaux meih. O Ziouv Tin-Hungh aac, naaiv deix Ziouv nyei zien leiz yie mbuo doqc liuz, za'gengh longx haic nyei zien leiz, weic bun yie mbuo mengh baeqc, weic bun yie mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, yaac nuqv jauv, koi jauv, bun yie mbuo hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux yiem naaiv baamh gen, haih ei jienv, haih zoux duqv puix Tin-Hungh nyei Giduc mienh, haih zoux duqv puix zoix yungz daaih nyei mienh. Ziouv aac, tov meih korv-lienh tengx yie, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, porv mengh naaiv deix Ziouv nyei zien leiz, bun yie maaih waac haih porv duqv nqaengh, porv duqv mengh, bun mienh muoz-doic muangx nyei haih mengh baeqc. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh nyei waac aqc duqv mengh baeqc, aqc duqv longc, duqv waac horpc. Baamh mienh nyei waac maiv haih porv mengh duqv nzengc taux Ziouv nyei fiem-fingx, taux Ziouv nyei zien leiz. Mv baac dongh yie mbuo haih porv duqv yie mbuo nyei mienh nyei waac, haih lorz duqv, haih longc duqv nyei, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux dongh yie mbuo horpc zuqc bieqc hnyouv nyei dorngx oc. Korv-lienh tengx muangx nyei yaac fih hnangv haih mengh baeqc, bun yie mbuo doqc hlo faaux yiem sienx fim, yiem Ziouv nyei zien leiz. Laengz zingh meih, tov meih korv-lienh yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Setv mueiz Yo^han fiev da'yietv Yo^han Sou yiem da'hmz zaang setv mueiz nyei waac gorngv taux nzutv zunv zien Giduc mienh oix zuqc hnangv haaix nor, fai zoix yungz daaih nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor. Jiex daaih mbuo duqv mangc, mbuo duqv gorngv taux cuotv seix yiem Ziouv Giduc daaih, yiem Tin-Hungh cuotv seix daaih nyei mienh oix zuqc maaih haaix nyungc biux mengh, oix zuqc hnangv haaix nor yiem lungh ndiev, yiem naaiv baamh gen. Ei jienv da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 18 mingh taux 21 yiemc, yie oix bun nqoi benx buo norm hoc-dauh, dongh mbuo oix caux jienv mangc, gorngv taux zien Giduc mienh fai zien zoix yungz daaih nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Da'yietv, maiv zanc-zanc baamz zuiz. Zien Giduc nyei mienh oix zuqc maiv zanc-zanc baamz zuiz. Yiem 18 yiemc, Ging-Sou gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei naamh nyouz maiv maaih haaix dauh zanc-zanc baamz zuiz, weic zuqc Tin-Hungh nyei Dorn beu jienv ninh, hiuang orqv wuov dauh yaac maiv haih hoic ninh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo gorngv taux zuiz bun mienh zic duqv daic, caux zuiz dongh bun mienh maiv zic duqv daic nyei zuiz, caux zic duqv daic nyei zuiz. Hnangv Ging-Sou 18 yiemc cingx daaih gorngv, Tin-Hungh nyei naamh nyouz maiv maaih haaix dauh zanc-zanc baamz zuiz. Zanc-zanc baamz nyei zuiz se zic duqv daic. Naaiv nyungc zuiz zoux jienv mingh zic duqv daic nyei zuiz. Hnangv naaic, zien Yesu nyei mienh fai zien Giduc nyei mienh maiv horpc zuqc zanc-zanc baamz zuiz, maiv horpc zuqc zoux zuiz dongh zic duqv daic nyei zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih benx Giduc mienh fai? Ih hnoi meih duqv zoix yungz daaih mi'aqv fai? Meih ndaam mengh fai meih duqv gorngv meih se sienx Yesu nyei mienh? Se gorngv hnangv naaic nor, meih se hnamv mangc gaax, meih zanc-zanc baamz zuiz nyei fai? Se gorngv caux zanc-zanc baamz jienv zuiz mingh nor, meih maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv se Ging-Sou ganh gorngv, maiv zeiz yie gorngv. Yie kungx douc, kungx zunh, ei jienv Ging-Sou nyei waac zunh. Ging-Sou gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei naamh nyouz maiv maaih haaix dauh zanc-zanc baamz zuiz. Maaih hnyouv eix leiz, mbuo hiuv duqv, mbuo sienx, mbuo hiuv Tin-Hungh njaaux mbuo gorngv sienx Yesu nyei mienh, zoix yungz daaih nyei mienh, zien Giduc nyei mienh, dongh laengz nyiemc Yesu zoux Njoux Ziouv nyei mienh, maiv maaih haaix dauh, maiv maaih haaix dauh, maiv maaih yietc dauh zanc-zanc baamz zuiz. Se gorngv maaih nor, bun cing wuov dauh maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz, bun cing wuov dauh maiv zeiz zien Tin-Hungh nyei Giduc mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se zien Yesu nyei mienh muoz, zien Tin-Hungh nyei naamh nyouz, maiv zanc-zanc baamz zuiz. Maaih eix leiz se mv zeiz dunh yunh, mv baac maiv zeiz baamz jienv zuiz, zoux jienv zuiz mingh, corc maiv hiuv duqv dorngc zuiz fai maiv kangv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nor, naaic bun cing wuov dauh maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei Dorn beu jienv ninh, hiuang orqv wuov dauh maiv haih hoic ninh. Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh oix beu jienv ninh. Tin-Hungh nyei Dorn oix beu jienv ninh, maiv zanc-zanc baamz zuiz. Maaih eix leiz ninh maiv zeiz maiv haih zoux dorngc, maiv zeiz. Ninh caqv-bouc haih zoux dorngc duqv, ninh caqv-bouc haih ndorpc njiec duqv, ninh caqv-bouc haih zitc zuiz Tin-Hungh. Mv baac ninh maiv baamz jienv zuiz mingh, maiv zeiz zanc-zanc baamz zuiz. Mbuo mangc taux yiem loz-ngaengc waac, maaih ziex dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh, fai maaih ziex dauh Tin-Hungh nyei mienh, maiv gunv Apc^laa^ham, Yaakopv, fai Mose, Fai haaix dauh? Ndaawitv, Saa^lo^morn, ninh mbuo yaac maaih ziangh hoc baamz zuiz. Mv baac ninh mbuo maiv zeiz zanc-zanc baamz jienv zuiz mingh. Ninh mbuo maaih ziangh hoc ndiev nzuqc ndorpc, mv baac maiv zanc-zanc baamz zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo zien Giduc mienh, mbuo dongh zoix yungz daaih nyei mienh, mbuo se Tin-Hungh nyei jiu-baang, mbuo se sienx Yesu nyei mienh. Mbuo maaih ziangh hoc haih ndiev nzuqc ndorpc, maaih ziangh hoc haih baamz zuiz, mv baac oix zuqc maiv zanc-zanc baamz zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh laengz hiuang orqv wuov dauh Saadaan maiv haih hoic mbuo. Mv baac se gorngv zanc-zanc baamz jienv zuiz mingh nor, Saadaan haih bieqc daaih hoic haih gunv mbuo nyei maengc, weic zuqc maaih zuiz zoux bun Saadaan bieqc daaih. Mienh muoz-doic aac, Aa^ndam Ewaa maiv zaengh zoux zuiz nyei ziangh hoc, Saadaan maiv haih hoic ninh mbuo nyei maengc. Saadaan oix bieqc daaih E^nden Huingx yaac bieqc maiv duqv. Saadaan oix bieqc daaih zoux bun Aa^ndam yaac maiv zoux maiv duqv, weic zuqc Tin-Hungh nyei njang-laangc gunv goux jienv ninh mbuo i dauh. Tin-Hungh nyei njang-laangc caux ninh mbuo yiem. Tin-Hungh zanc-zanc caux ninh mbuo jiu tongx. Aa^ndam caux Ewaa maiv maaih zuiz nyei ziangh hoc, Saadaan maiv haih gunv maiv hoic ninh mbuo maiv duqv. Mv baac Saadaan hiuang orqv bieqc daaih nyei ziangh hoc se dongh haaix norm ziangh hoc? Maiv zeiz dongh ninh mbuo zoux zuiz nyei ziangh hoc fai? Zeiz nyei. Saadaan bieqc daaih hoic gunv Aa^ndam Ewaa nyei ziangh hoc se dongh ninh mbuo zoux zuiz nyei ziangh hoc, ninh mbuo baamz zuiz nyei ziangh hoc. Saadaan cingx daaih gunv hoic ninh mbuo nyei maengc. Mv baac ndaangc ninh mbuo zoux zuiz, ndaangc dongh ninh mbuo maiv gaengh dorngc zuiz nyei ziangh hoc, Saadaan maiv haih gunv maiv haih hoic ninh mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Saadaan, Lucifer, yiem tin-dorngh, Tin-Hungh zunc ninh njiec naaiv baamh gen, njiec daaih naaiv cuotv seix ndaangc Aa^ndam Ewaa. Mv baac maiv haih hoic Aa^ndam Ewaa, dongh Aa^ndam Ewaa maiv baamz zuiz nyei ziangh hoc. Mv baac dongh Aa^ndam maiv muangx waac baamz zuiz nyei ziangh hoc, zuiz gunv hoic ninh mbuo. Saadaan ziouc bieqc daaih hoic baamh mienh duqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, zien Giduc mienh, zoix yungz daaih nyei mienh, se gorngv maiv zanc-zanc baamz zuiz nor, Saadaan maiv haih hoic mbuo, maiv haih gunv mbuo. Hiuang orqv maiv haih hoic mbuo, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh gunv jienv mbuo nyei maengc. Mv baac se gorngv haaix dauh Giduc mienh sienx liuz Tin-Hungh mv baac zanc-zanc baamz jienv zuiz nor, bun qangx Saadaan haih bieqc daaih hoic wuov laanh mienh, gunv wuov laanh mienh nyei maengc, weic zuqc maaih zuiz, gan jienv zuiz bieqc daaih gunv mbuo nyei maengc. Tin-Hungh nyei Dorn yaac maiv haih beu wuov laanh mienh. Saadaan haih hoic duqv. Mbuo cingx daaih buatc ziex dauh mienh, dongh sienx liuz Tin-Hungh baamz zuiz, Saadaan bieqc daaih hoic, ba'saan bieqc daaih gunv, bun ninh buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, buangh zuqc ziex nyungc la'nyauv nyei jauv. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'9 yiemc Ging-Sou gorngv, haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh zoux ninh nyei Die, ninh ziouc maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'9 yiemc. Yo^han ganh gorngv ziex nzunc gorngv Tin-Hungh nyei naamh nyouz maiv baamz jienv zuiz mingh, maiv baamz jienv zuiz mingh, maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Maaih haaix nyungc eix leiz? Maiv baamz jienv zuiz mingh eix leiz zoux dorngc zuiz liuz, oix zuqc dingh aqv. Mv baac se gorngv aengx zoux, aengx zoux, aengx zoux, aengx borqv jienv mingh, zoux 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 jienv mingh, maiv kangv guangc zuiz nor, naaic se baamz jienv zuiz mingh. Se gorngv maaih naaiv nyungc fiem-fingx, maaih nyungc eix leiz nor, wuov laanh mienh maiv za'gengh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Se gorngv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, oix zuqc dingh. 19 yiemc gorngv, maiv gunv baamh gen yiem hiuang orqv wuov dauh nyei buoz-ndiev, mbuo hiuv duqv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, baamh gen yiem hiuang orqv wuov dauh nyei buoz-ndiev. Weic haaix diuc? Weic zuqc Aa^ndam dorngc zuiz, Aa^ndam zoux zuiz nyei ziangh hoc, bun qangx Saadaan bieqc daaih gunv lungh ndiev. Lungh ndiev maanc nyungc bun Saadaan bieqc daaih gunv maaih hatc maaz yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, yiem hiuang orqv wuov dauh nyei buoz-ndiev. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, mv baac mbuo hiuv duqv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Maiv gunv naaiv lungh ndiev benx Saadaan gunv, maaih qaqv maaih hatc maaz, haih zoux mbuoqc horngh nyei sic, haih hoic mienh, haih gunv mienh, zoux bun mienh zitc zuiz Tin-Hungh, mv baac sienx Tin-Hungh nyei mienh, Giduc mienh, jiu-baang dongh Tin-Hungh lengc jeiv zuoqc nzuonx daaih, ginv cuotv daaih nyei jiu-baang, benx Yesu nyei zoix yungz daaih nyei mienh, Giduc nyei mienh, se yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev, dongh Saadaan piatv muoqv maiv duqv, hoic maiv duqv. Se gorngv ninh maiv baamz zuiz, se gorngv ninh yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev, ninh bun Tin-Hungh ziux goux jienv, Saadaan maiv haih hoic ninh, weic zuqc maaih Tin-Hungh gunv jienv, cuotv liuz Tin-Hungh nqoi nzuih. Hnangv Yopv, Yopv nyei jauv-louc mbuo mouz laanh mienh hiuv duqv nyei. Mv baac Yopv buangh nyei kouv naanc, naaic se Tin-Hungh nqoi nzuih bun Saadaan seix. Mv baac bangc naaic Yopv duqv hingh jiex. Mv baac se gorngv Tin-Hungh maiv nqoi nzuih nor, Saadaan oix seix ndongc haaix yaac maiv haih seix. Oix hoic Yopv ndongc haaix yaac maiv haih hoic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh maengc fih hnangv nyei. Ging-Sou cingx daaih gorngv, se gorngv mbuo yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev nor, hiuang orqv wuov dauh maiv haih hoic ninh. Ninh maiv haih hoic meih. Se gorngv meih sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, meih zoix yungz daaih nyei mienh, meih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Saadaan maiv haih hoic meih. Cuotv liuz Tin-Hungh nqoi nzuih bun meih hlo faaux, hnangv Yopv nor hnangv. Cuotv liuz naaic, maiv maaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Meih ni ih hnoi meih benx Tin-Hungh nyei mienh fai? Se gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc maiv zanc-zanc baamz zuiz. Naaiv se longc jienv benx da'yietv. Da'nyeic norm hoc-dauh, zien Giduc mienh, zoix yungz daaih nyei mienh, se caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Se gorngv mbuo doqc naaiv buonv da'yietv Yo^han Sou, caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, yietc liuz nyei maengc juangc maengc ziangh naaiv gorngv camv nzunc, gorngv ziex nzunc, gorngv ziex nzunc, nzamc mingh nzamc daaih, se zoix yungz daaih nyei jauv, se caux Yesu juangc maengc ziangh. Naaiv se longc jienv haic bun taux lungh ndiev mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ging-Sou gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei Dorn njiec daaih bun mbuo haih mengh baeqc, haih hiuv duqv zien wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo caux zien wuov dauh juangc maengc ziangh se caux ninh nyei Dorn, Yesu Giduc. Naaiv se zien wuov dauh Tin-Hungh, yaac dongh yietc liuz nyei maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh nyei Dorn njiec daaih bun mbuo haih mengh baeqc, bun mbuo hiuv duqv zien wuov dauh Tin-Hungh. Meih caux yie hiuv duqv zien wuov dauh Tin-Hungh. Ih jaax hnoi maaih jaav nyei hungh buangv nzengc lungh ndiev. Bienh Hungh maiv zeiz mbuo nyei zien Tin-Hungh oc, mienh muoz-doic. Bienh Hungh maiv zeiz Tin-Hungh, naaic se jaav. Bienh Hungh maiv njoux mbuo, maiv zeiz mbuo nyei Iu-Mienh nyei Tin-Hungh, naaic se mienv nduov mbuo Iu-Mienh hnangv, mienh muoz-doic. Bienh Hungh dongh mbuo taaih, mienh taaih, mienh mingh zaangc gorngv, O, mbuo nyei hungh se Bienh Hungh, cuotv daaih yiem wuov Hueih Siang Lorqc, Janx-Taiv deic-bung, fai yiem Zong-Guoqv maiv hiuv aqv. Naaic se jaav oc, naaic se maiv zeiz zien. Mbuo nyei Tin-Hungh, Iu-Mienh nyei Tin-Hungh, se dongh zeix lungh zeix ndau wuov Tin-Hungh. Mbuo lorz maiv buatc zaangc. Ih zanc mbuo hiuv duqv weic zuqc hnangv nor, Tin-Hungh nyei Dorn njiec daaih cuotv seix benx baamh mienh, biux mengh bun mbuo mengh baeqc gorngv mbuo Iu-Mienh nyei Tin-Hungh se dongh zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh. Mbuo Iu-Mienh nyei Tin-Hungh se dongh zeix mbuo wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo Iu-Mienh nyei Tin-Hungh se dongh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo Iu-Mienh nyei Tin-Hungh se dongh bun mbuo juangc maengc ziangh. Mbuo nyei Iu-Mienh nyei Tin-Hungh se dongh Ziouv Yesu Giduc, dongh zien leiz, dongh benx yietc liuz nyei maengc wuov dauh. Naaiv se mbuo Iu-Mienh nyei Tin-Hungh, mienh muoz-doic. Maiv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv mbuo Iu-Mienh nyei Tin-Hungh se dongh haaix dauh zienh, dongh haaix nyungc baamh mienh bouh cuotv daaih. Ging-Sou gorngv, zien Giduc mienh, zien zoix yungz daaih nyei mienh, zien Iu-Mienh oix zuqc maaih Tin-Hungh zoux Tin-Hungh, maaih Yesu, caux Yesu juangc maengc ziangh. Mienh muoz-doic aac, maiv maaih haaix dauh tengx meih duqv njoux. Mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc sienx kaux Ziouv Yesu. Mbuo baamh mienh maaih hnoi oix zuqc leih naaiv baamh gen. Meih caux yie yaac maiv haih yietc liuz nyei naaiv baamh gen. Mbuo mouz laanh mienh maaih hnoi oix zuqc nzuonx mingh Tin-Hungh nyei nza'hmien. Weic naaiv, taux wuov norm hnoi, mbuo mouz laanh mienh oix zuqc souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien bun Ziouv dingc zuiz. Weic naaiv nyungc-nyungc zuiz dongh mbuo zoux yiem naaiv baamh gen, se gorngv mbuo maiv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, taux wuov norm hnoi mbuo zuqc ndaam-dorngh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, se gorngv mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, bun cing mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, taux wuov norm hnoi mbuo maiv zuqc dingc zuiz weic zuqc Yesu tengx ndaam nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Yesu se dongh yietc liuz maengc nyei maengc, dongh bun mbuo maaih yietc liuz nyei maengc dauh Ziouv. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, oix zuqc zipv ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Da'faam norm hoc-dauh, zien Giduc mienh fai zoix yungz daaih nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Yiem 21 yiemc, da'faam norm hoc-dauh se gorngv, zien Giduc mienh se maiv coiv miuc-fangx. 21 yiemc Ging-Sou gorngv, Fu'jueiv aah! Meih mbuo oix zuqc faix fim beu jienv ganh, maiv dungx mingh coiv miuc-fangx aqv. Maiv dungx mingh coiv miuc-fangx aqv. Fu'jueiv aah! Hnamv nyei mienh muoz-doic aah! Zien Giduc mienh aah! Zoix yungz daaih nyei mienh aah! Tin-Hungh nyei jiu-baang aah! Mbuo Iu-Mienh dongh sienx Ziouv nyei mienh muoz-doic aah! Oix zuqc faix fim oc. Beu jienv ganh, maiv dungx mingh coiv miuc-fangx aqv. Maiv dungx coiv miuc-fangx. Naaiv bun cing meih benx zien Giduc mienh, bun cing meih zoix yungz daaih nyei mienh. Haaix dauh Giduc mienh sienx liuz Yesu corc mingh coiv miuc-fangx, corc maaih miuc-fangx zaangc, corc zorqv haaix nyungc daaih zoux Tin-Hungh, gauh longc jienv Tin-Hungh nor, naaic maiv zeiz zien Giduc mienh. Naaic se gorngv-baeqc nyei Giduc mienh hnangv. Zien Giduc mienh maiv coiv miuc-fangx. Miuc-fangx maaih haaix nyungc eix leiz? Ziex nyungc eix leiz. Miuc-fangx dongh mbuo zaangc, dongh mbuo baaix yietc zeiz. Janx-Taiv deic-bung maaih miuc-fangx zaangc. Fai ih zanc mbuo Iu-Mienh, ninh mbuo gorngv mbuo nyei Bienh Hungh, maaih ziex dauh mingh zaangc Bienh Hungh. Naaic se miuc-fangx, mienh muoz-doic. Se gorngv sienx liuz Yesu nyei mienh aengx corc mingh zaangc miuc-fangx, aengx mingh baaix Bienh Hungh, aengx mingh haaix nor coiv Bienh Hungh. Maiv gunv yiem haaix norm deic-bung fai maaih haaix norm nduov hungh, dongh ninh mbuo gorngv benx mbuo nyei hungh, dongh mbuo funx benx hungh, gauh hlo Tin-Hungh, naaic bun cing meih maiv mengh baeqc, bun cing meih maiv za'gengh zoix yungz daaih nyei mienh, bun cing meih za'gengh caeqv maiv cuotv gorngv meih sienx Tin-Hungh se maaih qaqv maaih hatc maaz haic nyei Tin-Hungh wuov dauh. Weic haaix diuc corc mingh coiv miuc-fangx? Weic haaix diuc aengx zuqc maaih haaix dauh hungh daaih gauh hlo Tin-Hungh? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv dungx bun mienh nduov meih, maiv dungx bun haaix dauh nduov meih. Mbuo Iu-Mienh nyei Tin-Hungh se dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh. Maiv zeiz ndiangx zuqc daaih, maiv zeiz la'bieiv zoux daaih, maiv zeiz miuc-fangx zoux daaih bun mbuo mingh baaix. Mv baac njoux maiv duqv mbuo. Guangc zinh guangc nyaanh cingv cie mingh baaix mingh zaangc, mv baac nzuonx daaih njoux maiv duqv mbuo. Daix liuz oix zuqc dingc zuiz. Naaic maaih haaix nyungc eix leiz bun taux meih? Haaix nor haih njoux duqv meih nyei maengc? O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh korv-lienh tengx mbuo. Ging-Sou cingx daaih gorngv oix zuqc faix fim, beu jienv meih ganh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo sienx Yesu nyei mienh nzauh haic, korv-lienh haic, dongh haiz fienx gorngv, o, sienx Yesu mv baac ninh mbuo corc aengx mingh zaangc wuov nyungc, mingh baaix wuov nyungc, aengx mingh baaix mingh fangx, aengx mingh caux jienv maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh mingh Bienh Hungh nyei dorngx, mingh mangc, mingh zaangc fai mingh zoux wuov zoux naaiv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv maaih nyungc eix leiz corc aengx maaih sienx nyei jauv hnangv naaic nor, Ging-Sou gorngv, oix zuqc faix fim, oix zuqc faix fim, oix zuqc beu jienv ganh. Naaiv se setv mueiz nyei hnoi. Ih jaax hnoi maaih jaav nyei jauv camv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo maiv dungx zorqv haaix nyungc zoux miuc-fangx. Miuc-fangx haih benx nyaanh. Miuc-fangx haih benx mengh dauh. Miuc-fangx haih benx saeng-eix, zornc zinh zornc nyaanh nyei jauv. Miuc-fangx haih benx haaix nyungc njien-youh nyei jauv, haaix nyungc yaac baac, dongh zorqv mbuo nyei ziangh hoc, baeng mbuo nyei ziangh hoc, bun mbuo longc ziangh hoc. Miuc-fangx haih benx YouTube. Miuc-fangx ih jaax hnoi haih benx điện thoại fai มือถือ. Miuc-fangx haih benx ziex nyungc dongh mbuo mangc yiem social media fai guangc ziangh hoc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Yo^han zutv zunv lengc jeiv setv mueiz nyei waac fiev bun taux sienx Ziouv nyei mienh, bun taux meih caux yie dongh zoix yungz daaih nyei mienh, dongh benx zien Giduc mienh. oix zuqc maiv coiv miuc-fangx. Maaih haaix nyungc miuc-fangx yiem meih nyei maengc maaih nyei fai? Se gorngv maaih nor, tov Tin-Hungh korv-lienh bun mbuo guangc, maiv dungx baamz jienv zuiz mingh, maiv dungx aengx baaix jienv miuc-fangx mingh. Maaih haaix nyungc miuc-fangx dongh mbuo corc an jienv mbuo nyei biauv maaih nyei fai? Maaih haaix nyungc fangx dongh mbuo corc zaangc, maiv gunv benx mbuo nyei domh mienh, ong-daa, benx haaix nyungc yaac baac, dongh loz-hnoi yiem mienv yiem Saadaan daaih. Se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh nor, naaiv deix jauv oix zuqc guangc nzengc, weic zuqc naaic maiv haih tengx mbuo. Naaic se hiuang orv wuov dauh nyei gong, naaic se Saadaan nyei gong, mienh muoz-doic. Weic naaiv Ging-Sou se daaih gorngv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei naamh nyouz maiv maaih haaix dauh zanc-zanc baamz zuiz, weic zuqc Tin-Hungh nyei Dorn beu jienv ninh mbuo, hiuang orv wuov dauh maiv haih hoic ninh mbuo. Se gorngv mbuo guangc nzengc miuc-fangx, hiuang orv wuov dauh Saadaan maiv haih hoic mbuo. Mv baac se gorngv mbuo corc maaih hnyouv, gunv sienx liuz Tin-Hungh corc siou jienv miuc-fangx, sienx liuz Tin-Hungh corc maaih fangx maaih hnyungv dongh benx loz-hnoi nyei jauv-louc, hiuang orv haih longc naaiv deix jauv hoic meih. Hiuang orv haih bieqc daaih hoic meih. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh bun mbuo za'gengh sienx dingc kaux wuonv Tin-Hungh, dongh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh Ziouv, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Yie mbuo hlaang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh, bun yie mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc benx Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh korv-lienh njoux yie mbuo, maiv zeiz yie mbuo zoux nyei kuv sic. Weic naaiv Ziouv njoux yie mbuo liuz, bun yie mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv donv yie mbuo maiv zanc-zanc baamz jienv zuiz mingh. O Ziouv Tin-Hungh aac, bun yie mbuo maaih qaqv hingh jiex dongh yie mbuo zoux dorngc nyei zuiz. Maiv dungx bun yietc nyungc zuiz dongh bun yie mbuo aengx baamz jienv mingh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo za'gengh caux Yesu juangc maengc ziangh, benx ninh nyei naamh nyouz, maiv coiv miuc-fangx, maiv bun haaix nyungc zoux miuc-fangx deiv Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh, dongh zeix mbuo nyei ziangh maengc wuov dauh Ziouv, dongh hnamv njoux yie mbuo nyei maengc wuov dauh Tin-Hungh, dongh Yo^han zunh gorngv taux nyei Tin-Hungh, dongh cuotv seix benx baamh mienh njoux yie mbuo lungh ndiev mienh nyei Ziouv. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh tengx yie mbuo yungz maengc nyei doz cuotv seix benx baamh mienh weic njoux yie mbuo lungh ndiev mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx dauh dauh mienh muoz-doic dongh muangx naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo za'gengh souv wuonv yiem Ziouv Ging-Sou nyei waac taux setv mueiz nyei hnoi, maiv bun Saadaan, maiv bun miuc-fangx jaav leiz nduov yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo leih go yaac guangc Ziouv nyei zien leiz. Ziouv aac, laengz zingh meih nyei en, meih nyei fuqv njiec taux yie mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Ging-Sou nyei waac, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix kuv fienx orqc. Mbuo nyei ziangh hoc se nzengc mbuo naaiv. Tin hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv mangc mingh yiem da'nyeic Yo^han orqc. Ih hnoi mbuo dorngx da'yietv Yo^han Sou orqc. Jiex daaih mbuo hoqc jienv naaiv buonv sou daaih ziangx. Laengz zingh Tin-Hungh dongh dauh dauh duqv muangx yaac caux jienv hoqc hiuv. Tov Ziouv caux dongh yiem bun mbuo za'gengh benx zien Giduc mienh taux setv mueiz nyei hnoi. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Deix hnoi aengx buangh jiex. Baengh orn qangx lomh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.